't Is ferm winter en 't haet gesnuwd. En nao de turnles zit klei Sjefke mer te trèkke en te sleure, mer hae kriegt zien bottekes nimmer aon. "Allee, Sjefke, doe dus voort," rup juffrouw Janine. "Allee, jóng, we kinne toch neet blieve staon wachte?" "Jao, mer juffrouw, 't geit neet. Ich krieg ze mer neet aon." Mit hiel väöl gedouw en getrek kriegt de juffrouw die bottekes dan toch aon zien vuut. "Jao, mer ai, ai, ze doen peng, juffrouw. Ich dink det ze verkeerd aon zien." En jao, jao, 't is zoe. De linkse zit aon 't rechtse vutteke. Oh, Jezus notneus, veur waat zegde ge det ouch neet drek? Mit hiel väöl meujte kriegt ze die bottekes trök oet en ze begint oppernauw en nauw aon de gooj vuttekes. Zag Sjefke: "Ich dink wel det die bottekes te klein zien, zal, hè?" "Jao, jao, det zien ouch neet mien bottekes. Det zien die van ós Lewieke. Ich moch die vandaag aondoen ómdet 't gesnuwd haet." Zag Sjefke: "Det zien eur eige bottekes neet. Veur waat zegde ge det now pas?" Juffrouw Janine werd d'r kleierig van, mer ze trekt ze dan toch nog mer ins oet. En as ze dan veur de derde kier zien bottekes weer aon haet, ze zwit d'rvan, dan vreug ze: "Amai zeg, 't woort tied, zal, hè? Kom, we zien weg. De junk staon al väöl te lang te wachte. En boe zien eur housse?" "Oh, mien housse," zit klei Sjefke, "mien housse. Oh, die zitte van veure in mien bottekes. Oh,